Sarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga. Oras niya to sa ngunyan, alas 12:09 nin pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na udto po sa Indo Gabos. Malipot-lipot an sa tuyang aldaw. Darakan epektong bagyong Bising. Makakaibanan ta sa lado lokal an sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Na mahatod kan sa indaman na mga bareta. Sa lado technical, yaon si Cha Buena Obra, si Tony Saison ang sa tuyang information officer, si Kuya Tony Aguilar, asin man si Rodel Cesar, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatod kan mga barata sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Headlines tulos kita kan sa tuyang mga barata sa lado lokal. Pag-uurulay kan MDRRMC asin kan mga punong barangay duman sa Banwaan kan Buhi Camarines Sur bilang pagpreparar sa bagyong Bising. Pinanginutan mismo ni Mayor Margie Moran Aguinillo mga nag-evacuar pigtawan na nin food fact. Rank number 1 municipal most wanted person arestado kan PNP Balatan asin man kan Santa Rosa City Police duman sa Laguna. Abuton sa poco mas o menos 3,200 peso o 200 na individual nag-evacuar sa Camarines Sur nin huliman sa huma kan bagyong Bising. Mga cottages sa Sangay, Camarines Sur pigwasak kan makukusog na alon. Duwang sospek na nagkakara Cruz na naaktuhan kan Kabusaw Municipal Police Station arestado. Nagkakapirang resort owner sa Camarines Sur naghahadit sa na malugi nin huli sa posibleng epekto kan bagyong Bising. Mga residente sa coastal na barangay Maricas na pinaharali piga pa evacuar sigun sa PCG Camarines Sur. 150 cargo truck na stranded sa Banwaan kan Batu Camarines Sur, 4 na mga driver nagpositibo sa antigen testing. COVID-19 update digdi sa Bicol ngunyan na aldaw, Abril 19 taon 2021, uminabot na sa 93 sigun sa DOH. Preemptive evacuation sa mga haranisa mayon ipinautob versus bagyong Bising. Headlines man kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Bising dikit nagluya na o nagluya na sigun sa Pag-asa. 642 na kaso kan COVID-19 variants na syerto. Withdrawal of support kan DND AFP Kidigong fake news.
telcos pinag-aandam kan NTC sa mga aagihan ni Bising. Master list kan A4 group sa bakuna pinasusumiter. OFW sa Korea pigtawan pa nin sarong taon na extension. Bank account sa kada Pilipino ipinagtutulod. Turismo nagpasalamat ki Magalong. AXIS pabor na gamiton ang mga hotel tanganing para sa quarantine. Second batch kan Bisayan frontliners na ikukuriyat sa NCR paabuton na sigon man kigo. Philippine Fixed Broadband Internet nag-rikas pa, nag-angat nin 19 puntos sa global ranking. Radio broadcaster ikinulong sa natanggal na face mask. Yan po ang nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa pagkaudto. Ngunyan sa detalyes na tulos kita kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal. Pinanginutan mismo ni Mayor Margie Moran Aguinildo kan Banuan kan Buhi Camarines Sur ang ginibong pagtitiripon pag-uurulay ninda kaibaan Municipal Disaster Risk Reduction Management Council o MDRRMC asin man kan mga punong barangay tanganing pag-andaman na bagyong Bising. Sa sinambitan ng pag-uurulay, pig-urulayan ang mga plano sa pagpreparar sa sinambitan ng bagyo, urog na ang posibleng pag-evakuar kan mga pamilya na naka-estar sa mga peligrosong lugar. Napadagos na nakabantay ang lokal na gobyerno kan Banuan kan Buhi, asin man mga barangay sa mga posibleng dara kan bagyo. Mientras tantong personal minting pigbisita ni Mayor Margie Moran Aguinildo ang mga nag-evakuar sa Santa Justina National High School tanganing hilingon aramon ana sa indaman na kamugtakan. Mantang tinawanan man ni Aguinildo ni na food pack ang mga nag-evakuar na pigkakarkulong 32 na pamilya kasuod mang alas 2:30 nin pagkahapon na gabos ini residente kan Barangay Ipil. Mantang nagpapadagos pa man giraray ang pagpreparar kan LGU sa Banuan kan Buhi Camarines Sur nin mga food pack para man sa mga nag-evakuar. Duwang evacuation camp anyaon duman sa Banuan kan Buhi Camarines Sur. Iniiyuan na sa Santa Justina High School asin sa Iraya High School. Anpig destinong evacuation kan mga LO kan na lokal na gobyerno kan Banuan kan Buhi Camarines Sur. Ini para man sa mga residentes na naka-estar sa gilid kan Lake Buhi asin mga lugar na pinagbabaha asin nagrarasay ang daga. Sa ngunyan, padagos pa man giraray ang gigibong pagbantay kan sinambitan ng mga opisyal kaibaan mga miyembro kan Emergency Operation Center. Mientras tanto, naarestar ka subagong pagkaaga kan Loymont Hunt Charlie kan Balatan Municipal Police Station na pinangunutan ni Police Lieutenant Juni Chris Corba
officer in charge kan magkondusir nin anti-criminality campaign kontra sa suspect na pinagbistong si Jerry Balagat in Cabo, 50 anyos, residente kan Suna 1, Barangay Santiago sa Banuan kan Balatan, Camarines Sur. Ininin huli naman sa tabang kan Santa Rosa City Police Station. Duman sa Laguna. Mantang bitbit kan operating team kan Balatan Municipal Police Station sa rank number 1 Municipal Most Wanted Person an alias warrant of arrest sa irarom kan criminal case numerado 15049 sa kasong rape by sexual assault na pinag-issue ni Honorable Winifredo G. Pornillos Jr., presiding judge kan Regional Trial Court, 5th Judicial Region, Branch 60, digdi sa syudad kan Iriga, Pichado Agosto 19, taon 2020, na pinagrekomendaran ininin piyansang nagkakantidad 200,000 de pesos para man sa temporaryo menteng libertad kay ni. Ang sinambitan ng akusado sa presente yaw naman sa kamot kan mga autoridad. Asin padagos na ining nagahapihap nin malipot matagas na rehas sa karsel para man sa magkakanigong disposisyon, mientras na inian nakatalaan naman na i-turn over sa Court of Origin. Sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga barata, uminabot sa 150 cargo truck na-stranded duman sa Banuan kan Batu, Camarines Sur, matapos manatugutan kan gobyerno probinsyal na dumana mo na magtinir, mientras na nagpapalipas pa kan raot nin panahon, asin day na mo na magdagos sa mga pantalan ang mga pasiringon sa Visayas asinman sa Mindanao. Tanganing masyerto man na salbado sa mga makakaibahan ninda sa Banuan kan Batu, ang gabos na driver asinman mga kaibahan, nagsairarom sa rapid antigen testing, alagad sigon sa Edmero apat sa sainda ang nagpositibo sa antigen testing, sindaan may tracing close contact. Ang mga nagpositibo naka-isolate na, asin nakikipag-koordinar naman ang PDRRMC sa mga kompanya kan sinambitan ng mga truck. Mantang tulos man na naghagad din tabang ang OCD Bicol sa PNP, mientras tantong sa tahaw man kan huma kan raot nin panahon, nagtitiner na yaon pa man ang Del Gallego Border Control Point. Sa pagpapadagos pa man giraray kita kan sa tuyang mga barata, pabutan ko nin maray na udto ang mga masusugid tang paraan tabay sa RPN-DCKI sa paagi kan Facebook Live. Maray na udto ki Mrs. Amparo Tabayag dyan sa Barangay San Jose, digdi sa syudad kan Iriga, an suki ko sa produkto kan DXN, kaya pirming makisikisi ini si Mrs. Tabayag. Siring man ang sakuyang tugang si Benos Prestado Bongais Salva dyan sa Pasig City. Si Madam Monica Pereki duman sa Limassol Cyprus, maray na aga sa imo Madam. Dyan sa Barangay San Antonio, digdi sa syudad kan Iriga, si Ate Nance Ibarrientos Lagatik. Siring man sa sakuyang pinsan si Manoy Eddie Bongais Ibatan.
Detalyes pa man giraray kita kan mga barata sa lado lokal. Naarestar kasuod mang alas 2:30 nin pagkahapon sa Puro 2, Barangay Barceloneta, Banuan kan Kabusaw, Camarines Sur, kan mga operatiba kan Kabusaw Municipal Police Station, asin man kan 504th MARPSTA na pinanginutan ni Police Lieutenant Rodolfo Ramos Jr., officer in charge, kan magkondusir nin anti-illegal gambling operation na nagresulta sa pagkakaarestar sa duwang personang sinda Edwin Candelaria E. Arkelia, 44 anyos, soltero driver, asin man si Pio Ablanida E. Alberto, 40 anyos, soltero, gabos residentes kan sinambitan ng barangay, mientras naan mga ini an naaktuhan na nagkakarakrus. Na-recover mismo sa posisyon kan mga suspect iyo ang sarong pidasong konkretong semento na iyong pigpapaturon kan mga ini. Taya na nagkakantidad 713 pesos gabos sa manlain-lain man na denominasyon. Mantang sa presente ang duwang sospetsado na naarestar anyaon pa man giraray sa kustodiya kan Kabusaw Municipal Police Station para man sa magkakanigong disposisyon. Mientras tanto, uminabot na sa 835 pamilya o 3,251 individual ang nag-ebakwar sa Camarines Sur nin huliman sa huma kan Bagyong Bising. Kadaklan sa mga residente hali duman sa partido area, kabali na ang mga taga-Karamuan, Garche Torena, Siruma, Sangay, Tinambak, Presentasyon, Lagunoy, asin magin mga residente kan Guwa, Pasakaw, Libmanan. Mantang digdi sa Rinconada area, hali man sa Banuan kan Batu, asin man Banuan kan Buhi, Camarines Sur. Kadaklan sa mga residenteng enot nang nag-evacuar ini mga nag-i-star harani sa kadagatan. Asin man pig siguro na sa indang kaligtasan patin sa indaman na mga gamit kontra sa storm surge. Mientras na nasa dagat ang Bagyong Bising, urog na sa sirangan kan Bicol asin man sa probinsya kan Samar, makukusog na alon ang nagrarapas sa mga baybayon asin mga pantalan. Arog na sana sa Santo Niño sa Banuan kan Sangay, kung sain pigwasak kan makusog na mga alon ang nagkakapirang cottage. Mientras na ang iba, purbaran na isalbar kan mga nagbarayanihan na mga residente. Nagwawala na dagat man ang nahiling duman sa NATO Fort sa Sangay paman giraray, sa parehong Banuaan patin sa Garche Torena, asin man North Coastal kan Lagunoy sa Camarines Sur. Sa ngunyan pinaglilikay paman ang mga nasa landslide asin man flood prone areas. Mientras tantong ang PDRRMC responder gabos nagsairarom sa antigen testing ang test na pig-deploy bilang paglilikay sa COVID-19. Ang mga nagnegatibo sana ang personal na pigbugtak sa mga banwaan. Sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta, pigaaditan kan mga may sadiri kan resort sa Camarines Sur, ang pagkalugi sa saindang negosyo, urog na sa mga Vets Resort, ang kapital, pagpapaarkilan nin mga cottage na kadaklan gibo sa naman sa nipa, nin huli sa posibleng epekto kan Bagyong Bising.
Sigon ki Jose Lee Dacuba, may sadiri kan patitiknan beach resort sa Banwaan kan Sangay. Dai pangani sinda nakakabawi kan kapital nin huliman sa COVID-19 pandemic. Alagad panibagong problema na naman sa saindang mga negosyo. Maski na nga ni dai malandfall ang bagyo, posible pa man na maraot ang saindaman ng mga cottages. Nagibos na naman sa mga light materials. Ninhuli sa duros na nakaatubang sa saindaman ng mga resort. En connection pa man kay ni Pigmarhay na nindang tanggalon, asin ibugtak sa mas salbadong lugar ang nagkakapirang cottage na pwede pa man na matanggal, asin na maalsa o mabuhat. Yantras na iginakod naman asin pigda tugan kan sako na may laog nin baybay an bubong kan iba pang cottage. Mientras tanto, marikas na pigpa-evacuar ang mga residente sa mga kostal na barangay sa Camarines Sur. Iniman ang pigsabi kan Philippine Coast Guard matapos ang sa indang paglilibot na nagtataong patanid sa huma kan bagyong Bising. Sigon kay Lieutenant Eileen Abanilla, Coast Guard Station Commander, na nahiling nindang mas pamilyar na sa epekto kan duros darakan bagyo an publiko. Apwara kay nipig sabi man na dai na sinda nagkaigwa pa nin dakulang problema sa pagpapahali sa mga nasa low-lying areas. Maawot kan PCG ang mas matibay na koordinasyon kan mga opisyal kan barangay, asin man mga disaster response office. Sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta, 93 ang bagong kaso kan COVID-19 digdi sa Bicol, 51 kaini sa Camarines Sur, mantang anom sa syudad kan Naga, Saronggadan sa Camarines Sur. Kon kuya uminabot na sa 61.29% ang kaso kan COVID-19 sa Camarines Sur. Sigon sa listahan na hali sa DOH, 14 sa Banwaan kan Libmanan, Camarines Sur, anom sa syudad kan Naga, 5 sa Banwaan kan Kamaligan, 5 sa Banwaan kan Pili, Camarines Sur, 4 sa Banwaan kan Bato, 3 sa Banwaan kan Baaw, 3 sa Calabanga, 3 man sa Lupi, asin 3 sa Pamplona. Mantang 2 sa Banwaan kan San Jose, saro sa Banwaan kan Buhi, saro sa Kanaman, saro sa Del Gallego, saro man sa Banwaan kan Goa, saro sa Minalabak, saro sa Presentacion, saro sa Sipukot, saro sa Tigawon, asin saro man sa Banwaan kan Tinambak, Camarines Sur. Ultimong detalyes na kitakan sa tuyang barata sa lado lokal. Nagpautob na nin preemptive evacuation ang ginubatan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office para man sa mga residente na nasa high-risk areas. Orog na ang mga nasa Mayon Unit area ninhuli man sa huma kan bagyong Bising. Katabang kan lokal na gobyerno ang mga soldados asin man mga pulis na nagpasubli nin mga lulunadan pasiringon sa evacuation center. Sa ngunyan,
mati naan na mga pag-uran sa ibang parte kan probinsya kan Albay, kung saan nakalangkaw na o nakataas na ang tropical storm signal number 1. Tulos man na nagharali ang mga residente nin huliman sa paghadit na mautro ang nangyari ka nakalihis na taon, kung saan dakol na harong ang nawara nin huliman sa mga uminagoy o uminagi na raot kan panahon. Sa lado man kan mga parasisira, ipinaggilid na kan mga ini an sa indaman na mga baroto. Nin hulita mati naman an makusog na rapas kan alon kan kadagatan. Apwera sa probinsya kan Albay, nagpautob naman in mandatory evacuation sa mga nasa high-risk areas duman sa probinsya kan Catanduanes na sa presenteng nakataas na ang signal number 2. Ngunyan sa detalyes na kita kan sa tuyang mga barata sa lado nasyonal, uminabot na sa 642 na mga bagong kaso kan manlain-lain na variants kan COVID-19 ang nasyerto kan Department of Health o DOH sa tahaw naman kan naglalangkaw na kaso kan virus sa nasyon. Sigun sa DOH, nasa 266 na kaso kan B117 o UK variant ang nasyerto, 351 ang B1351 o ang South African variant asinman 25 bagong kaso kan P3 variant o Philippine variant. Sa 266 na kaso kan UK variant, 11 digdi mga returning overseas Filipinos o ROFs, 188 ang lokal na mga kaso, asin 67 pa ang sa presenting pigbiberipikar kan gobyerno. 8 na digdi ang mga nagadan, 204 ang nakarecover, asin man 54 pa ang sa presenteng aktibo. Sa 351 kaso kan South African variant, 15 ang ROF, 263 ang lokal na kaso, asin man 73 ang pigbiberipikar. 4 na pasyente na ang nagadan, 293 ang nakarecover, asin 54 pa ang aktibo. Sa 25 P3 variant, 2 ang ROF, 21 ang lokal na kaso, asin 2 ang pigbiberipikar. Nasa 24 ang nakarecover na, asin sa ruman ang nagtitinir na aktibo. Liwat na pinag-insister kan DOH na ang P3 variant, daipa pigsisyerto na variant of concern, ninulita daipa man bastante ang kapot nindang datos, tanganing masabing may seryoso na epekto sa salud. Mientras tanto, dikit nang nagluya, asin naghahaloy si Bagyong Bising, mientras na naghihiro pasiringon sa kanluran, hilagang kanluran kan Philippine Sea. Base sa Weather Bulletin kan Pag-asa, alas 5 nin pagkahapon ang bagyo nahiling na may 290 kilometro sirangan kan Birak, Catanduanes.
Naghihiro ini pasiringon sa west-northwestward sa rikas na 15 kilometro per ora. Asin man may maximum sustained winds na 205 kilometro per ora. Asin man pagbugso na hasta 250 kilometro per ora. Piglalauman ninda na mahatod sa bagyong Bising nin katamtama na hasta sa makusog na may matinding pag-uran sa Eastern Visayas. Asin man sa riyon kan Bicol. Mientras tantong nagtitinir pa man an Catanduanes, Northern Samar, Eastern Samar, asin man an Samar sa irarom kan Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Lauman pa man ang pagkakaigwanin makusog na duros na abuton sa 61 kilometro per ora hasta 120 kilometro per ora sa laog nin 24 oras sa sinambitan ng mga lugar. Oras niya to sa ngunyan, alas 12:40 nin pagkaudto. Mabualta kita pagkalihis na ni nagkakapirang mga pagirumdum. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Casa di Nanoy, White Beach, Puerto Galera, Oriental Mindoro. Para sa detalles, hanapin lang si Mr. and Mrs. Freddy Bon and Marilu Machimura Bun. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng HCI CMD, Cell Mineral Drops. Dahil ang buhay ay mahalaga, palakasin ang inyong resistensya. Hanapin lang, basta't may star na pula. HCI CMD, Tatak Original. CMD, Cell Mineral Drops. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ito ang bago ngayon sa Iriga, high-tech at naiiba. Notorious Details Auto Detailing Studio para sa mga gustong magpa-makeover ng inyong mga sasakyan, motorsiklo o auto man yan, tiyak inyong mapagkakatiwalaan. Ang Notorious Details Auto Detailing Studio. Tandaan, Notorious Details Auto Detailing Studio. Meron silang very affordable, mura na at yakang-yaka ng bulsa na mga serbisyo gaya ng Notorious Packages, VIP Car Wash, VIP Detailing, Ceramic Coating, at Nano Graphene Coating. Meron ding premium services gaya ng Premium Car Wash, Motor Wash, Wash Plus Wax, Express Detailing, at Interior Detailing. Subukan din ang kanilang premium services gaya ng Headlight Restoration, Glass Detailing, Engine Detailing, Cabin Disinfection, at UV light sterilization. Meron silang mga friendly lady detailers and car wash boys. Dito nyo lang matatagpuan sa Notorious Details Auto Detailing Studio. Kaya kung gusto nyo ng sasakyan na always bago at gwapo, subukan na ang pinakabago at naiibang auto detailing sa Iriga. Yan ang Notorious Details. Maganda ang lugar at pwedeng mag-relax habang kayo'y naghihintay with free coffee and Wi-Fi. Notorious Details. Visit us at Iriga Nabua Highway, Francia, Iriga City. Notorious Details Auto Detailing Studio. Your car is in good hands. Owned and managed by John and the beautiful Dayan Maestrado. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan.
Daiman paglingawan, ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drill, sagkod iba pang training dapit sa Disaster Preparedness and Response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaunin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. Winners Life and Waferina Wellness Hub, your alternative medicine, healthcare, and massage clinic. Sinda nag-o-ofrecer nin mga minasunod na serbisyo: iris analysis, 3D human disease analysis, total detoxification, colon detoxification, non-surgical gallstone removal, laser therapy treatment for stroke patients and brain-related, biosuffer therapy, traditional hilot or massage therapy, registered TISDA massage therapist, Bentusa, deep tissue massage, steam bath therapy, Winners Life and Waferina Wellness Hub. Abilabliman sa sainda ang mga minasunod na produktong mga pampagayon. Arog kan Glutasol, Kojic Soap, 3-in-1 soap, feminine bar, whitening cream, glutathione lotion, 8-in-1 hair care treatment, men and women perfume, body scrub, asin igwaman in mga mabitamina, asin masustansyang inumon na kaipuhan kan sa tuyang lawas. Yaon dyan, ang 10-in-1 coffee classic and cappuccino, Premier Organic Juice, Winner Slim Juice, Life Saver Juice, Supermind Juice, Winners C, Spirulina, Grape Seed Extract, L-Glutathione, Barley Powder, asin and Sirodia. Kaya ano pang hinahalat nindo? Pasyaran an Winners Life and Waferina Wellness Hub. Ini makukua harani sa studio kan RPN DCKI, Highway 1 San Nicolas, Iriga City, sa diri asin pinamamahalaan ni Madam Lerio Waferina. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako nga pala si Nestor Libita, 40 years old, taga din sa Batangas City. Ay, ang problema ko talaga ay ang aking paningin at talagang malabo, lalo na pag ako nagdadrive sa gabi. Ay minsan ay narinig ko sa radyo yung iBerry. Ay sabi ko sa aking kaibigan ay ako'y ibili at nung nasubukan ko nga, abay nag-iba-iba ang aking paningin at ngayon ay kaya ko na magmaneho sa gabi. Ay talagang malaking pasalamat ko sa iBerry at malaking naitulong sa akin. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments. Apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Radyo Ronda Newswatch. Oras niya to sa ngunyan, alas 12:48 nin pagkaudto.
Ngunyan na balik giraray kita sa iba pang detalyes kan sa tuyang mga barata sa lado nasyonal. Alagad paabutan kunin maray na udto ang mga masusugid niya tong mga parantabay. Si Ray Paz dyan sa Banuan kan Baaw, Camarines Sur. Gilbert Filio, Friends Joshua Shera. Ang sa kuyang pinsan si Rex Manaog Bongais, Sinon Baruga Jr., Alessia Malunda Niera, Chrislyn Serio Tali dyan sa Banuan kan Buhi, Camarines Sur. Siringman si Mading Gina Agapito sa Cuesacao dyan sa Barangay San Antonio, digdi sa syudad gan Iriga. Asin man ang sa kuyang tugang duman sa Cainta Rizal si Manay Oresa Prestado Bongais Galyarte. Detalyes paman giraray kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Diritsahan na pinagsabi ni Defense Secretary Delfen Lorenzana na fake news ang sarong online post na nagsasabing dai na suportado kan mga retirado asin man aktibong militar si Presidente Rodrigo Duterte. Sigun kay Lorenzana, dai sindano arin man magiging parte kan mga fake news na makakadugang sana sa problema asin makakaapektar sa kamugtakan kan nasyon. Nag-apilar si Lorenzana, untukan na ang mga malicious propaganda ninhuli tamas kaipuhan kunyan kan lambang Pilipino ang pagkakasararo kontra sa huma kan pandemya asin man issue kan West Philippine Sea. Pig share to kan sekretaryo ang subuot pig aapod na Viber 500 asin na nagkakapirang general na nasa gabinete kan apwera ki Baksinsar Carlito Galvez nagtutulod ki Duterte na kondinaron an encroachment kan China sa WPS. Sa kaibong kaini ipinagbasura man ni AFP Chief General Cirilito Sobihana ang subuot Viber group na kinababalihan ini kan mga senior asin man junior officers hali sa mga retired asin man active military officers. Pig share to ni Sobihana na daininda suportado ang mga arog kaning klase nin iribahan na urog sa nang matao nin kariribukan sa isip kan publiko. Nagluluwas na ang mga post mapadapit sa war flames hali sa manlain-lain na nasyon ini malanding sa Clark Air Base, Pampanga, subuot indikasyon ini na maawot sa nang maggibunin kariribukan ang mga nasa likod kan post. Pinag-abisuhan ni Subihana ang publiko na maging kalmado asin itao as kana AFP ang seguridad sa kada Pilipino. Paabutan ko pa nin maray na udto si Ma'am Edith Embestro ang chief cashier kan Casoreco 3 asin man sa iyang esposo ki punong barangay Jimmy Imbestro kan Barangay La Purisima, Ciudad gan Iriga. And maray na udtuman ki Joylyn Elisis Gayas. Nagwa-watching man siya sa mga oras na ini. Ninhulita pinaglalauman na maabot na sa mga masurunod na bulan ang mga bakuna kontra coronavirus. Kung kaya pinagsusumiter na ni Cabinet Secretary Carlo Nograles sa local government units ang master list para man sa mga priority group A4.
Kabali sa A4 Group ang mga sektor sa industriya kan transportasyon, market, manufacturing, government services, hotels, education, media, asin iba pa. Pigpaliwanag man o pinaliwanag pa ni Nograles na ang edukasyon kan o alokasyon kan bakuna ini nakabase sa master list na itatao sa sainda kan lambang LGU. Picture to man niya na sa publiko na ang supply kan bakuna available sa Pilipinas sa tabang naman kan Asian countries sa tahaw kan kakapusan kan supply kay ni hali man sa Western manufacturers. Kabali sa piglalauman na pwedeng pagkuahan kan bakuna, iyon hali sa China, Russia, asin man India. Piglalauman man na 20 milyon na doses kan bakuna hali sa Sputnik 5 na gibo kan Russian company na Gamaleya an maabot na sa Pilipinas matapos manatugutan kan Food and Drug Administration and Emergency Use Authorization kaini. Pigmanduhan kan National Telecommunications Commission NTC ang mga telecommunications company na syertuhon na bastante ang mga tauhan sa mga lugar na tatamaan kan bagyong Bising, tanganing tulos na makapagresponde sa oras na pagbagsak kan komunikasyon. Sa pigpaluwas na memorandum order ni NTC Commissioner Gamaliel Cordoba, papapreparar man ang mga generator na may extra fuel, tools asin man spare equipment sa mga telcos. Pigmanduhan man ang mga telco na madalion ang repair asin man restoration kan telecom services sa mga lugar na maapektaran kan bagyo. Sinabi pa ni Cordoba na dapat makapagsumiter nin status updates ang mga telco kada 6 na oras sa indaman na isa sa gibong restoration activities. Piga papabugtak man nin libreng tao o apod asin man libreng charging stations ang mga telco sa mga lugar na mawawaraan kan koneksyon. Pagirumdum pa man kan NTC sa mga telco, makipagkoordinar sa mga LGU asin syertuhon na susunodon ang health protocol and connection kan pandemya. Pigtawanan nin sarong taon na extension kan gobyerno kan Korea ang mga overseas Filipino workers na mapapaso ang kontrata ngunya na taon nin huliman sa pandemya. Sa report ni Labor Atachi Maya Balderrama kan Philippine Overseas Labor Office Polo sa Korea, nagpasar nin amyendar sa Act on Employment of Foreign Workers and Korea Ministry of Employment and Labor o MOWEL asin Ministry of Justice o MOG para man sa sarong extension sa sarong taon na extension kan mga OFW asin iba pang mga dayuhan na trabahador sa Korea na mapapasoan kontrata hali sa Abril 13 hasta Disyembre taon 2021. Sinabi ni Balderrama na piglalauman na masusolusyonan kay ni ang problema kan mga trabahador sa pagluwas laog sa Korea ngunya na may pandemya asin ang kakaulayon sa tauhan kan mga saradit na medium size na kumpanya sa Korea. Mientras tanto, pigtutulod man ni Senador Win Gatchalian ang pagkakaigwa din bank account sa kada Pilipino sa bilog na nasyon, tanganing maparikas asin magintultul
ang sistema kan pagdidistribuer o pananao kan ayuda hali sa gobyerno sa mga maabot na panahon. Sigon ki Gatchalian ngunyan igwanang national ID, isusunad niya ang proponidong may koneksyon kaini o an one Filipino, one bank account na ang katuyuhan magin mandatory na tawan kan gobyerno ang gabos na Pilipino nin bank account. Pag igwang pandemya, ma-remit na sana sa bank account asin digdi na ibubugtak an ayuda hali sa gobyerno asin na bahala naman ang mga benepisyaryo kung saan ini gagamiton. Pigdugang pa man ni Gatchalian, Chairman kan Senate Committee on Banks and Financial Institutions and Currencies, ang pagkakaigwa kan bank account ngunyan dahil na dapat na itukdo na luho kundi basic requirement sa lay Pilipino sa nasyon anuman an sa iyang buhay. Makakatabang man subuot sa kada Pilipino ang pagkakaigwanin bank account urog na sa contactless asin man cashless payments gamit ang cellphone na pwede man na magserbing digital wallet. Sa arog kaining paagi man subuot malilikayan an urolakitan kan virus. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta sa bareta sa pagkaudto. Nakaibahan ta sa lado technical si Cha Buenaobra, si Tony Saison ang satuyang information officer. Yaon man nag-abot si Aldrin Lee. Paabutan ko nin maray na odto si Sir Tomas Jolola Loquias Jr. Nagaantabay siya sa mga oras na ini. Dati ining naging COP digdi sa Iriga City Police Station. Duman sa transmitter yaon si Kuya Tony Aguilar asin man si Rodel Cesar. Ako man po ang sa indong nakaibahan na nagatud kan mga bareta sa lado lokal asin man sa lado nasyonal. Sa bareta sa pagkaudto ini po si Gloria Prestado Bungais.